Good day and welcome to the show, Face of Entertainment. My name is TLKILOCHUWE. I know that some of you will be wondering, what am I talking about? That's my name, Telkilo Chuwe. I'm hanging out with my boss, my director, Adafi Obodo. He's on studio. I want to talk many things about what is happening here. Face of Entertainment is ready to supply all your needs according to how you want it. Your ambition, what you've ever dreamt of, your potentials in you, we are ready to maximize it. I'm talking about, even me sef, I dey myself, I dey even dey fear myself. No be say I too tall o, but the way I stand, even me sef, I dey fear. To the extent say I carry that Agbani the red goat, sorry, Agbani the red goat, I carry her get hope. Dey my fault, sha. My papa fuck up. My papa go toast my mama for 2go. No see am until the day of marriage. Una come see na. My papa tall like two electric pole. Come go marry my mama. Dem no see theirself until the day of marriage. When mama come wedding hall, na come see my mama. My mama na tall pass. She dey like four antenna. Dem come marry because dem no get option. For house we dey 10 boys, na me short pass. See dem tall tall boys. But our own better sha. Our neighbor own na him worse pass. If you see the man, the man get 15 children. I mean 15. Among all the 15, 10 inside na cripple. Three na deaf and dumb. The remaining two dem get hunchback. So I can't dey get hope sha. I no too mind. But wetin dey bother me for my life na my papa. My papa too dey fuck up. Can you imagine that my father, him akpako to the extent wey be say if him drink garri and milk, him go vomit all the whole milk remain the garri. And we be say we be the children, in fact, we dey give am wetin him want. In fact, we dey show our stubbornness to the extent wey be say my papa no dey beat us for wetin we do that time. He dey beat us for future. He go just come, "Telkilo Chuwe, Ibo Chuwe, come here." He go start to dey beat us. Kpa, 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 kpa. And we go answer say, "Papa, wetin we do now?" He go say, "My children, una no do anything, but I dey beat una for wetin I go do after." So I just like the man sha, because the man dey make things happen for side. So what am I trying to say? Are you a comedian? Are you a dancer? Are you a musician, electrician, magician, Egyptian? What are you? Face of Entertainment is here to supply all your needs. Just knock at the door. For it is even written in the Bible that knock and the door shall be open to you. Just knock on the door of Face of Entertainment and we shall always come to your need. Thank you very much. I just want you to keep on watching Face of Entertainment everywhere you go. I believe I'll stop here right now. Thank you very much. You dey talk to am already o. Basket mouth. Okay. Basket mouth. I want to make am, make him become my mentor. But in fact, if I dey rate am, na big comedian sha, but dem dey fall our hands. We be upcoming artists. In fact, all these big comedians, they don spoil show for us. To say comedy na something like music. If you say, if person don sing this song, big star don sing this song, then maybe the upcoming artist wan remix. That one na different case. But check out now how you wan use remix the joke. Basket man and I go die, they don finish all the old joke. So now we be upcoming artists now, we don dey think wetin we go do. To the extent wey be say, Star Mara come meet me. He say, "Telkilo Chuwe." I say, "Yes, yes, go on, go on. What's happening?" He say, "Are you a comedian?" I say, "Yes, of course, I'm a comedian." He say, "Okay, even me too, I be comedian." I say, "Yes, go on, go on," because thing don dey make me boring. I don dey tire. Na him tell me say, e get one of my joke wey I wan do. I say, "Yes, what happened to the joke?" Say, "Okay, I dey find another comedian wey I go feature." I come dey surprised. I tell the guy dey joke, the guy dey serious. He say, "If you dey interested, I go appreciate." I say, "Okay, yes. So what do you want me to do your comedy? Comedy is done by one person, or is it comedy drama? What?" He say, "No, no." He say, "Stand up comedy." He say, "Okay, okay. What do you want to do?" Say, "Okay, I want you to